ekkert lag verður til eins og maður þarf svolítið alltaf að finna hvernig hvert lag fæðist. Það var talað að þetta vera svona bjart og nútímalegt og einhvern veginn fest og jákvætt. Það oft svolítið skrýta að lýsa tónlist með þessum orðum út af því að hvað jákvætt tónlist og hvað fest tónlist, ég veit það ekki, en þetta einhver tilfinning sem maður þarf bara að finna. Mér finnst mjög gaman að spá í því hvernig ég get gert hluti grípandi og þá ég kannski oft að hugsa svolítið einfaldleikan, einfalt en ekki óþolandi, sem vekur upp einhverju tilfinningu. Það svona það sem ég reyna að hafa bak við eyrað. Og það þetta flæði sem líka svo fallegt þegar maður kemst í það og þá maður ekki hugsa neitt annað, þá maður bara búa til að skapa og finna hvað virkar.